I^saa^yaa da'3 zaang. Ye^lu^saa^lem caux Yu^ndaa zuqc dingc zuiz. Mangc maah! Ziouv, se Nernh Jiex nyei Ziouv, oix yiem Ye^lu^saa^lem caux Yu^ndaa zorqv cuotv mienh kaux nyei caux qiemx longc nyei, se zorqv cuotv maaih nyei yietc zungv nyanc hopv ga'naaiv caux maaih nyei yietc zungv wuom, zorqv cuotv henv haic nyei baeng caux mborqv jaax baeng, siemv zuiz jien caux douc waac mienh, mbouv guaax mienh caux mienh gox, gunv 50 dauh baeng nyei baeng-bieiv caux zoux hlo nyei mienh, caangh laangh mienh caux zoux huaax nyinz nyei mienh guai mienh, caux haih zoux faatv nyei mienh. Ziouv gorngv, Yie oix bun houh saeng benx ninh mbuo nyei jien, bun fu'jueiv gunv ninh mbuo. Baeqc fingx oix zuqc zeix, laanh oix zeix laanh. Gorqv-mienh oix zeix gorqv-mienh nyei juangc laangz mienh. Mienh lunx mienh oix mangc piex mienh gox mienh. Haaz horngh mienh yaac oix mangc piex zaangc horngh nyei mienh. Mienh oix zorqv dauh ganh nyei gorx-youz yiem ninh nyei die nyei biauv ziouc gorngv, Meih maaih deix domh lui. Meih oix zuqc zoux yie mbuo nyei bieiv zeiv. Naaiv ndui baaic waaic nyei dorngx ziouc guei meih nyei buoz-ndiev. Taux wuov hnoi ninh ziouc gorngv cuotv, Yie maiv haih tengx meih mbuo zorc. Yie nyei biauv maiv maaih nyanc hopv, yaac maiv maaih domh lui. Meih mbuo maiv dungx orn yie zoux baeqc fingx nyei bieiv zeiv. Ye^lu^saa^lem zuqc baaic, Yu^ndaa yaac mbaang mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo gorngv nyei waac caux zoux nyei sic ki Ziouv. Ninh mbuo ngaengc njang-laangc nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei hmien biux mengh ninh mbuo dorngc. Ninh mbuo zunh ninh mbuo ganh nyei zuiz hnangv So^ndom Zingh nyei mienh nor. Ninh mbuo zuqc kouv aqv. Ninh mbuo hoic ninh mbuo ganh zuqc zeqc naanc. Oix zuqc mbuox kuv mienh, ninh mbuo oix duqv longx, weic zuqc ziux ninh mbuo zoux nyei sic duqv winh bun ninh mbuo. Orqv mienh oix zuqc kouv aqv. Ninh zungv zuqc zeqc naanc, ziux ninh nyei buoz zoux nyei. Ninh ganh yaac zuqc hnangv wuov nor. Yie nyei baeqc fingx zuqc fu'jueiv zeix ninh mbuo, yaac maaih m'sieqv dorn gunv ninh mbuo. O yie nyei baeqc fingx aac, meih mbuo nyei bieiv zeiv dorh meih mbuo mingh dorngc jauv, yaac zoux bun meih mbuo nyei jauv lunc nzengc. Ziouv oix siemv ninh nyei baeqc fingx. Ziouv bieqc ninh nyei sic dorngh souv jiez daaih siemv ninh nyei baeqc fingx. Ziouv jiez gorn siemv ninh nyei baeqc fingx. Mbu'ndongx nyei mienh gox caux jien, se dongh meih mbuo zoux waaic yie nyei a'ngunc huingx. Meih mbuo luv mienh jomc mienh nyei ga'naaiv yiem meih mbuo nyei biauv. Meih mbuo weic haaix diuc zeix yie nyei baeqc fingx aengx bun mienh jomc mienh zuqc kouv taux ndiev? Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv. Ye^lu^saa^lem nyei m'sieqv dorn oix zuqc siemv. Ziouv gorngv, Laaix Si^on nyei m'sieqv dorn maux haic, yangh jauv ngorngx jienv jaang. Ninh mbuo nyei m'zing hlungh-hlungh hlioux-hlioux, yangh jauv fungx-fungx fiev-fiev. Zaux nyei jiem hlaetv-hlaetv nyei. Ziouv ziouc bun Si^on nyei m'sieqv dorn nyei m'nqorngv butv faang. Ziouv yaac bun ninh mbuo nyei bing-ciouv cuotv. Taux wuov hnoi Ziouv oix zorqv nqoi ninh mbuo nzueic nyei zaux-jiem m'nqorngv-kou jaa-waanh, m'normh hiun jiem mbiorngz hmien ndie, nzueic nyei ningv, kou buoz-seih zungx nyei ndie, la'sin dapv youh ndaang nyei faang, caux bouh buoz-ndoqv nzaeng mbuoqc-zorngh huin nzueic nyei lui-houx, domh lui, domh lui-ndaauv, caux ndopv-mbuoqc, buoz nanv nyei gingx, la'maah ndie-muonc nyei lui-houx, m'nqorngv-beu caux mbiorngz m'nqorngv ndie, zueih huv ziouc div youh ndaang, hlaang div la'sin, m'nqorngv-njang div mba'biei-nzueic, la'maah ndie-cou div ciou-dunc lui-houx, baaic hmien nyei sic div nzueic nyei jauv. Meih mbuo nyei m'jangc dorn oix zuqc nzuqc ndaauv daix. Meih mbuo henv haic nyei m'jangc dorn yiem mborqv jaax ciangv zuqc daic. Si^on nyei zingh gaengh oix nzauh nyiemv. Zingh gu'nyuoz yaac oix hnangv daauh zuqc bitv nqoi lui-houx nyei m'sieqv dorn zueiz jienv ndau.